Boye xoş a. Ez boye kire. Rindek boye kenê. Boye xoş a. Ya. Wişê bira se kena, çi esto çin o, wes a, se kena, zametûno ke vênena? Rind a valla, ma ta gure kenê. Gure kena? He, ma se kena gure? Ma ok vecenî. O vezenî? Ma ok vecenî. Kut vezenî o? He, ma ok vecenî motora. Ma dolqember odonî. He. O ma dolqember odonî, ma î roşenî, işte ta para mazota veririz. Ma kenî peron donî mazot. Danê mazot. He, hep mazota gidiyor. Nika to ra tekerleme pers kerine. Na tekerlema, şerkerdoxa ma delal, murto mozik ma zaf va. Kuto kozik, kozik rija o bino rija. Çi pers kerime? Mi ke se va, ti ken vaze bira. Tirkî de vanê, siz Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısın? Hen vanê ya. Evet. Mi zonê ma rê vajîme, ala rê se veno. Hene ma. Sima aye ke ma Çekoslovakyalılaştırmış nêkerdî, sima yî. Ma yî nî. Wişe bira, ez ke se van ti ken vaze. Ma yî nî ya, ma Çekoslovakya. Ma Kurdasî ya esas. Sima aye ke, sima aye ke ma Çekoslovakyalılaştırmış nêkerdî, yî? Îyî, he. Ti ken vaze. Mi ke se va ti vaze, ya de, ti ken vaze. Sima aye ke ma Çekoslovakyalılaştırmış nêkerdî, sima yî? Ma yî nî. Wişe. Ma Zazayê, xedey çuye Zaza. Zaza, Zazayı götürüp de nasıl çikolata? Wişe bira. Sima nika aye ke ma Çekoslovakyalılaştırmış nêkerdî, sima yî? Ma yî nî. Ma Zazayê. Ma Zaza doğmuş biz, ma Zazaz bu öleceğiz. Ka bira mi ke se va ti kî hen vaze. Sima yê ke ma Çekoslovakyalılaştırmış nêkerdî yî? Ma yî nî. E, çik î sima? Ma Zazayê, qeda. Ya qeda. He, qeda. Nika, he. Biz anlaşamadık, qeda işte Zazayê ma. Ya Zaza, tamam qeda, Zaza, qeda Zaza. Tamam Zaza, ya Haq u Tala. Se, nika nîya de. Na tekerlema, tekerlema ha. Nik tekerlema, mi ke se va, ti ken vaze. Ti vaze ez tekerlema, ti mi ra hem pers ke. Ti vaze ez ben. Ha, ha. Sima aye ke ma Çekoslovakyalılaştırmış nêkerdî yî? Ma yî nî, ma Zazayê. İşte tekerleme işte tekrarını var ya söylüyoruz. Reyna. Sima aye ke ma Çekoslovakyalılaştırmış kerdî yî? Ma yî nî, ma Zazayê qeda. Sima yî qeda. Ma yî nî. Xatir be to qeda. Ma yî nî qeda. Xatir be to.